Эгі литература лагері түртінші шылы тоғыныр. Кибірлі ол асқы саймандығы чуғар хатю алдығы саблық поэт-драматург Михаил Еремеевич Кечичаковтың адының литература музейін дейрттір. Пескен өзірі Нала Шаеш үшіліні пасшытқын шитір, Россияның писателер пірігізінің аралышыларының саблық поэтір, прозаиктір, драматургтарының туғазып, ұстарын теледірлер. Пүл Шаеш оңдайлық бірай 14 шет автор аралызары көрілші. Оларының арызында Сергей Чабадаев драматургейінің айғызшы, Ольга Казахстан. Загашева кибелестер паша. Республика Дагчая Челагер Акмис Алстер был он писан ул регионар арзындағы анерттшепс андары келерлер үс автор Томский областын пазы Красноярский крайдын минусынстын пистамыда чағында вот ул үс чит автор кади Шит авторларының сикс үгіретші тоғыныр. Оларының арызында паста ғызына Сергей Майнагашев, Анатолий Султреков, паза Наталья Ахпашева аралызырлар. Еди севдей том поэзия жа мастер-кластер иртерар паза шитерна интернетта тоғыныр оңдайларының таныстырыр. Хос литературадан айразар кізі бар. Біз олының арасында конкурс сектіршевіз, ен шықсыларын, қынықтарын біз қығыршавыз. Но өнінді үзері кілер кізі бұлтырғы шылдың қалып одыршала, біздің дерге шәрер ұжа мастер ұшық бұлпарыған шектер бар. Шайғы литература лагері 10 июльдің 14 июль ғадері тоғыныр. Кибірлі аның салтары чит авторларының шындызында көзділер.